Lalu Fatimah Az-Zahra bertanya, wahai ayah, bagaimana saya menyaksikan rezeki, sedangkan rezeki itu adalah sesuatu yang gaib, tidak bisa nampak dan tidak terlihat. Apa kata Rasulullah? Wahai anakku, saksikanlah rezekimu, karena Allah subhanahu wa ta'ala membagikan rezeki kepada hambanya dari habis sholat subuh sampai matahari terbit. Jadi dari habis sholat subuh sampai syuruk, itulah waktu Allah ngasih rezeki. Cuma yang mau dikasih rezeki lagi ngiler, lagi ngorok. Malaikat Mikail keliling-keliling, mana nih yang mau lunas hutang, mana yang pengen dapat jodoh. Loh kok tidur? Lewat. Tidur habis subuh itulah yang membuat rezekimu terhambat.